السلفية. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь: «Шайн берашка омра дойла аша, 7 шо кхаьчча царна ламаз де аьлла, 7 шо кхаьчча царна ламаз Ӏамадойла аша, 10 шо кхаьчча царна ламаз тухуш Ӏамадойла аша. Уьш вовшийн меттах къаста бойла аша, цхьаьна ма буьйшуьйтийла аша 10 шо кхаччал тӀехь». Зималлехь шен бераш Ӏамош къахьегчо, уьш баккхий хилча садоӀур ду. Жимачу беран масал латтах тара ду шуна, оцу латта тӀе аша дӀайиннарг хьалайолу шуна, зималлехь оцу беро аша Ӏамийнарг хьалоцур ду шуна. على سنتك نعيش.